Birinshi etaj, úsh xana, 220 million som, qaytamız, kelisemiz. Izinde krediti joq, 80% zatları qaladı. Usınday jaqsı jay jaǵdaydaǵı kvartira. Taqıyatash birinshi kishi rayon, 11-dom, ázizler. Zor variantlardıń biri, bahası arzan. Mektep hám de balalar baqshası jaqın, magazinler bar degen jer eken. Kóz tiymesin, 220 million som qaytamız, kelisemiz degen zatqa turaqlı orınlardıń biri boladı. 90 kodı menen 591 36 32 hám de 90 kodı menen 095 11 85 nomerlerine qońıraw etiw arqalı usı bir dım jaqsı ájayıp kvartiranı satıp alıw jolların kóresiz. Bazarıńızdı bersin, sawdańızdı bersin deymiz. Usınday arzan, qolaylı bahadaǵı kvartiralarda kóriskenshe, saw-salamat bolıńızlar.